Yie mbuo daux gaux se oix bun mbuo yietc zungv haih fih hnangv nyei, yiem mbuo nyei hnyouv mbuo haih zieqv duqv gorngv Yesu se zoux Njoux Ziouv, yaac ninh hnamv mbuo yietc zungv. Weic ninh nyei hnamv ninh biux mengh yiem lengc jeiv yiem mbuo naaiv Christmas nyei ziangh hoc weic zuqc Tin-Hungh Zaangc Diex bun ninh Dorn Yesu daaih njiec naaiv lungh ndiev daaih, haih biux mengh gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Liuz wuov dauh Yesu se ninh zoux Njoux Ziouv weic div mbuo nyei zuiz. Ninh laengz siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax la'nengh pa'nangh daaih. Liuz haaix dauh sienx kaux ninh se duqv yietc liuz nyei maengc. Se wuov dauh Yesu se ih ndorm mbuo haih longc ziangh hoc daaih ceng ninh weic zuqc ninh biux mengh ninh hnamv bun taux mbuo yiem mbuo maengc orqc. Ih zanc mbuo oix baaux deix zungv nzung bun mbuo jangx taux gorngv naaiv Christmas nyei ziangh hoc se weic zuqc mbuo jangx taux Yesu ninh hnangv nor daaih weic bun mbuo haih maaih yietc liuz nyei maengc orqc. Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Haaix dauh haih gorngv? Njoux Ziouv Yesu dongh yie Njoux Ziouv, tengx yie mbuo maanc mienh duqv njoux. Ninh dongh ziangh maengc zien leiz dongh njaaux, dorh yie mbuo mingh taux tin-dorngh. Mbuo zungv aengx baaux nzunc oc. Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh? Haaix dauh haih gorngv? Njoux Ziouv Yesu dongh yie Njoux Ziouv, tengx yie mbuo maanc mienh duqv njoux. Ninh dongh ziangh maengc zien leiz dongh njaaux, dorh yie mbuo mingh faaux tin-dorngh. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc maaih ndortv deic nyuoqc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. Yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ziangh mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc nyei heh ziux jienv domh fin-saeng mingh taux buatc Ziouv, Ziouv, mbuo heuc Yesu, dorh jienv zingh nyeic daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh. Ninh nyei mienh, ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc maaih ndortv deic nyuoqc. O cing-nzengc muonz, lungh ndiev longx jienv haic nyei muonz, wuov norm ziangh hoc se Njoux Ziouv daaih cuotv seix. Wuov zanc lauh haic, lungh ndiev yietc liuz buangh zuqc kouv, zuqc buangh youc nzauh, zanc-zanc buangh nzengc naaiv lungh ndiev. Ziouv Yesu cingx zuqc paaiv njiec taux naaiv baamh gen, weic oix tengx yietc zungv mienh maanc buangh zuiz-nipc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muonz baengh fim nyei Ziouv njiec daaih yiem naaiv koi jauv bun mienh maanc haih mingh taux tin-dorngh. Ziouv nyei njang-laangc yinh cuotv yiem Yesu ziux jienv, njiec lungh ndiev daaih mienh maanc kungx maaih zuiz hnamv. Yangh jangx nyei jauv benx Tin-Hungh ceix bun nyei jauv, yietc guanh goiv gorqv fin-saeng gan jienv dorm hei mingh. Weic naaiv ninh bun mienh maanc haih biauv duqv ndutv daaih, weic zuqc Tin-Hungh weic mbuo sienx ninh nyei maengc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muonz baengh fim nyei Ziouv njiec daaih yiem naaiv koi jauv bun mienh maanc haih mingh taux tin-dorngh. Tin-Hungh bun lingh njaaux mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh nyei lingh gorngv taux zien hnamv caux baengh orn. Sienx Ziouv Yesu, mbuo cingx benx yietc guanh muoz-doic, maaih waaic nyei sic yiem hnyouv Njoux Ziouv tengx guangc nzengc. Mbuo Ziouv a'hneiv baaux nzung bun mbuo ziepc zuoqv hnyouv taaih ninh yaac ceng Njoux Ziouv Yesu Giduc. Yie tov buoqc zaangc oix ceng meih Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc wuov muonz baengh fim nyei Ziouv njiec daaih yiem naaiv koi bun mienh maanc haic mingh taux tin-dorngh. Zaangc mbuo daux gaux. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh haic meih Ziouv nyei en bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv ih ndorm daaih gapv zunv daaih juangc jienv muangx Ziouv nyei waac, juangc jienv nor ceng meih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic meih Ziouv Tin-Hungh bun norm qangx yie mbuo oc Ziouv. Ziouv aac, dangh Ziouv aengx tov Ziouv Tin-Hungh koi yie mbuo nyei dauh dauh nyei hnyouv, dongh Ziouv ih ndorm oix njaaux yie mbuo, dongh yie mbuo horpc zuqc hiuv, yie mbuo horpc zuqc dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo dauh dauh haaix nor nziouc nzingx nyei hnyouv, bun yie mbuo muangx liuz, liuz bun yie mbuo dauh dauh yietc zuqc haaix nor ei jienv meih Ziouv nyei waac oc Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Zanc yie haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv aac, hei fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo aengx juangc jienv daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih zoux hungh yaac zoux Ziouv. Ziouv se liuz ziangh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv maiv goiv yienc, maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc, mv baac Ziouv maiv goiv yienc. Ziouv nyei waac tengx yie mbuo maaih lamh hnamv, tengx yie mbuo maaih lamh kaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih ndorm yaac maiv gunv duih mbiungc nyei mv baac ih ndorm buatc wuov jiu-baang doic gauh camv deix jorm jienv hnyouv daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Maaih deix ninh mbuo mienh muoz da'faanh ninh mbuo gengh duqv sienx nyei mienh, wuov deix yaac tov Ziouv tengx ninh mbuo haih goiv hnyouv duqv sienx Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo maaih baengc maaih bun hlaax nyei ziex nyungc baengc lo haaix yiem naaiv seix zaangc, tov Ziouv tengx jienv dauh dauh zorc baengc longx nyei. Wuov deix tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh jorm jienv hnyouv maaih qaqv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv se puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv se yietc liuz ziangh jiex nyei Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv aac, yaac taux Ziouv cuotv seix nyei ziangh hoc, tov Ziouv tengx jienv bun yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv maaih qaqv nyei, taux wuov hnoi haih mbenc daaih lai-hnaangx daaih juangc jienv nyanc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov Ziouv tengx jienv dongh ninh mbuo mingh duqv mbuox taux wuov deix, duqv haiz Ziouv, duqv Ziouv nyei waac wuov deix, taux hnoi bun ninh mbuo maiv gunv sienx fai maiv sienx, se tov Ziouv tengx jienv yietc zungv duqv haiz nyei yietc zungv daaih juangc jienv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Yaac se gorngv bieqc hnyouv, se gorngv oix se zipv daaih sienx yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Yaac tengx jienv gorngv yie mbuo yiem naaiv seix zaangc yie mbuo zuqc buangh nyei ziex nyungc, mv baac hnamv jienv gorngv sienx Ziouv tengx yie mbuo maaih lamh hnamv, nqa'haav hingv yie mbuo lingh wuonh duqv njien-youh yiem Ziouv tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh aac, tengx jienv taux ziangh hoc bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv fu-sux Ziouv. Maiv gunv maaih taux hnoi yaac tengx yie mbuo bun lungh mv duqv duih mbiungc, tengx yie mbuo zoux gong nyei mienh bieqc cuotv mingh nzuonx njien-youh nyei zoux gong, mbenc nyanc hopv hlaaix. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh maaih qaqv nyei mbenc oc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Maaih baengc nyei yaac tov Ziouv tengx zorc baengc. Maaih ziex norm deic-bung, ziex norm dorngx, ziex norm jiu-baang, yietc zungv dongh norm ziangh hoc, tov Ziouv tengx jienv yietc zungv maaih qaqv nyei jorm jienv hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, yaac zoux hengx douh cuotv mingh zoux gong, Ziouv nyei gong ziex norm dorngx deix. Tov Ziouv tengx ninh mbuo, maiv gunv mingh taux haaix, se tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei mingh zoux, dorh Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, bun ninh mbuo mv duqv naamh hnyouv tengx jienv hnangv Ziouv gorngv mbuox yie mbuo nor. Haaix dauh maiv korv-fiqv ganh nyei maengc, siev jienv ganh nyei maengc, cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, wuov dauh ziouc duqv maengc ziangh. Se gorngv haaix dauh korv-fiqv ganh nyei maengc, kungx oix goux ganh nyei maengc wuov dauh, ziouc oix zuqc guangc ganh nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh hnangv nor. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh tengx jienv dongh ninh mbuo zoux hengx douh, maiv gunv haaix fingx mienh haaix nyungc mienh, maaih ziex dauh cuotv mingh ziex norm deic-bung zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv tengx qaqv tengx za'eix, bun ninh mingh taux haaix yaac duqv bun maaih hungh jaa hoic zuqc haaix diuc. Dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv Ziouv nyei en. Ziouv, yie mbuo yiem naaiv nyei hungh jaa mv gaengh hoic haaix nyungc, mv baac yie mbuo corc se maaih camv mienh muoz mv gaengh duqv sienx Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, sienx daaih nyei yie mbuo yaac maaih deix mbuo nyei sienx fim maiv gaengh henv, corc se mau. Tov Ziouv tipv qaqv tipv za'eix, tipv sienx fim bun yie mbuo haih henv faaux juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Mv gaengh sienx mienh muoz, tov Ziouv, tov Singx Lingh ken ninh mbuo haih nzuonx daaih juangc jienv sienx Ziouv nyei waac, muangx Ziouv nyei waac yaac sienx Ziouv nyei doz, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh nqa'haav hingv duqv ziangh yietc liuz nyei maengc nyungc. Dorh ziec Ziouv oc. Zanc Ziouv yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv cing-nzengc mbuo. Aamen. Ih hnoi se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Yo^han Sou 1 zaang. Yo^han Sou 1 zaang 35 yiemc mingh taux 50 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux daaih mangc maah! Janx nyei waac gorngv Come and see. Yo^han Sou 1 zaang 35 yiemc mingh taux 50 yiemc. Mbuo Mienh nyei sou yiem 1557 wuov minc. Gorngv taux naaiv heuc daaih mangc maah! Ging-Sou naaic ninh mengh nyei mbuox mbuo oc. Yo^han Sou 1 zaang 35 yiemc mingh taux 50 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'nyeic hnoi Yo^han caux i dauh sai-gorx souv jienv wuov, buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaic nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. Yesu huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic gaax, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv, Laa^mbi aah! Meih hitv haaix norm dorngx? Laa^mbi aa, maaih eix leiz gorngv oc, eix leiz gorngv sai-diex. Yesu dau, Daaih mangc maah! Ih hnoi nyei hoc-dauh se yiem naaiv daaih oc, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx leih maiv go biei norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv nyei dorngx yaac caux ninh yiem wuov taux hmuangx. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, Aa^ndaa^lu. Aa^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa aqv loh! Me^si^yaa wuov joux waac nyei eix leiz gorngv Giduc. Aa^ndaa^lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yangh naaiv meih nyei mbuox oix zuqc heuc Kefatv. Kefatv faan zaqc gorngv Bide. Da'nyeic hnoi Yesu dingc hnyouv mingh Gaa^li^li Saengv. Ninh buatc Filipv ziouc gorngv mbuox ninh, Daaih gan yie oc. Filipv se Mbetc^sai^ndaa Mungv nyei mienh, hnangv Aa^ndaa^lu caux Simon nor. Filipv lorz buatc Naa^taa^naa^en ziouc gorngv, Dongh Mose fiev jienv wuov Leiz-Latc Sou caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh fiev nyei sou, ziangv jienv gorngv wuov laanh mienh, ninh mbuo duqv buatc mi'aqv. Se Yosepv nyei dorn, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Naa^taa^naa^en naaic gaax, Haiz maaih haaix nyungc longx nyei yiem Naa^saa^letv Mungv cuotv fai? Filipv gorngv, Daaih mangc maah! Yesu buatc Naa^taa^naa^en daaih lorz ninh ziouc gorngv, Naaiv dauh za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv maaih guv guaix nyei hnyouv. Naa^taa^naa^en naaic Yesu, Meih hnangv haaix nor hiuv duqv yie? Yesu dau, Filipv maiv gaengh heuc meih wuov zanc, meih yiem wuov ngongh nyorx ndiangx gorn yie buatc liuz meih aqv. Naa^taa^naa^en gorngv, Sai-Diex aah! Meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei Hungh. Yesu gorngv, Weic zuqc yie gorngv yie buatc meih yiem ngongh nyorx ndiangx, meih cingx daaih sienx. Meih zungv oix zuqc oix duqv buatc sic gauh hlo jiex naaiv. Yesu aengx gorngv mbuox Naa^taa^naa^en, Yie mbuox zien meih mbuo, meih mbuo oix buatc lungh gaengh nqoi, yaac buatc Tin-Hungh nyei fin-mienh yiem yie, Baamh Mienh nyei Dorn, gu'nguaaic faaux faaux njiec njiec. Daaih mangc maah! Se ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, Come and see. Mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh daaih taux naaiv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh. Tov meih Singx Lingh njaaux yie mbuo, mbuox yie mbuo hnangv haaix nor duqv zipv liuz Ziouv nyei en nyei mienh, hnangv haaix nor zuqc mingh mbuox taux yie mbuo nyei muoz-doic, hnangv Aa^ndaa^lu mingh mbuox taux ninh nyei gorx, hnangv Filipv mingh mbuox taux ninh nyei doic, Naa^taa^naa^en. Aav dangh yie mbuo yaac mangc buatc hnangv Saa^maa^lie janx-muangz mingh mbuox taux ninh laangz nyei mienh. Naaiv deix buo nyungc zoux nyungc zeiv, zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx, bun yie mbuo haih zuotc. Dongh yie mbuo sienx kaux nyei mienh, yie mbuo jiez gorn mbuox taux yie mbuo muoz-doic, mbuox taux yie mbuo nyei doic, mbuox taux yie mbuo laangz zong doic, liuz yie mbuo zuqc zunh Ziouv kuv fienx gormx lungh ndiev. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex laanh mienh zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo nyei hnyouv haih henh daaih, haih nqoi daaih, haih zipv duqv Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, oix ninh mbuo haiz nyei ih ndorm, bun ninh mbuo haih haiz liuz ninh mbuo ganh haih ei jienv zoux, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Daaih mangc maah! Mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Yesu heuc ninh sai-gorx mbuo daaih mangc maah! Daaih caux ninh jiu tong, daaih sienx ninh, daaih hiuv duqv ninh. Gorngv taux naaiv oc, mv norm leiz-baaix yie buatc maaih yietc nyungc fangx gengh horpc haic ih ndorm yie zunh nyei. Yie sienx gorngv ih zanc mbuo haaix dauh hiuv duqv mi'aqv, mbuo haiz gorngv mbuo maaih dauh mienh nyei biauv douz zieqc orqc. Maaih dauh mienh biauv douz zieqc, ninh nyei biauv maaih biei qongx, biei qongx dorngx yiem ndau Hilltop naaiv. Yie mangc news yie buatc hnangv naaiv gorngv. Ninh mbuo gorngv lungh muonz zanc ndaamv muonz orqc, liuz buatc haiz ninh mbuo nyei biauv ga'naaiv mbui. Liuz mv dauh mienh nyie daaih orqc, liuz ninh nyie daaih, o, buatc douz zieqc biauv, mingh mbuox ninh nqox dorh jienv ninh fu'jueiv cuotv. Mv daan naaic hnangv orqc, naaiv naaic yietc nyungc njaaux taux mbuo, ninh mbuo zoux nyungc zeiv, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo zoux nyungc zeiv naaic, mbuox mbuo taux gorngv orqc, mbuo naaic hnangv siouv gaengh nyei mienh, mbuo naaic hnangv goux nyei mienh. Douz zieqc jienv biauv, ninh gorngv, O, yie mbuo nyei hmuangv doic cuotv liuz nyei fai? Yie njoux duqv yie mbuo nyei hmuangv doic cuotv baac, nyei nqox nyei fu'jueiv cuotv daaih baac fai? Mv zeiz orqc. Janx kaux ninh mbuo gorngv mv zeiz. Ninh hnangv nor cuotv daaih hnangv orqc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh jiez gorn, O, yie mbuo hmuangv doic cuotv daaih, ninh jiez gorn mingh ngaengv ninh die mbuo nyei biauv, ngaengv jienv ninh mbuo laangz zong nyei biauv, ngaengv jienv ngaengv taux ninh mbuo yietc zungv cuotv nzengc daaih, douz zieqc jienv mingh, ninh mbuo se daaih buangv hnyouv. Liuz douz zieqc liuz ninh mbuo biauv buatc ninh mbuo mingh nzaaux ninh mbuo ga'naaiv orqc, ziex nyungc buatc jieqv nzengc, buatc ninh mbuo nzaaux ninh mbuo ga'naaiv. Yie mangc taux naaiv, yie jangx taux ih ndorm yie njaaux Ging-Sou naaic daaih yietc mouh setv hnangv nor. Mbuo nyei gong naaic hnangv jiex daaih nor leiz-baaix orqc, mbuo benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo souv jienv wuov gaengh ndaangc, mbuo zuqc mangc jienv donv mienh, kuinx mienh, mbuox mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Fih hnangv nyei orqc, mbuo naaiv gorngv taux gorngv daaih mangc maah, yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei gong naaic hnangv deix mienh nor, mbuo benx hnangv njoux maengc, hnangv mborqv douz nyei janx, hnangv naaiv douz zieqc mbuo nyei biauv, mbuo mv daaih gorngv, O, yie njoux duqv yie ganh maengc, ninh gaux mi'aqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh gaux mi'aqv, mv zeiz orqc. Mbuo zuqc mbuox mienh dongh ninh mbuo bueix jienv njormh nyei ziangh hoc, douz zieqc jienv taux ninh mbuo biauv aqv, mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo cuotv. Se gorngv mbuox liuz ninh mbuo gengh mv oix cuotv nor, ninh mbuo daaih mv haih nor zoux orqc, ninh mbuo zuqc ginv cuotv. Yie haiz ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mbuox liuz ninh mbuo nyie nyei mienh, mv zeiz gorngv mv oix cuotv oc. Maiv maaih dauh gorngv douz zieqc jienv nyei biauv liuz mv oix cuotv, mv zeiz. Ninh mbuo hungh hangh zaang nyei cuotv, nzauh jienv haih zieqc haaix nyungc baac. Maaih deix ninh mbuo gorngv liemh sin zuqv jienv nyei lui-houx hnangv biaux cuotv naaiv nyungc mv hnamv taux, weic zuqc ninh mbuo nzauh jienv douz zieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic hnangv nor, ndongc naaiv jienv, janx nyei waac gorngv urgency, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei maengc naaiv ziangh duqv haaix ndaauv haaix norm ziangh hoc. Mbuo hiuv duqv gorngv douz zieqc jienv biauv nyei ziangh hoc, sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, oix zuqc njoux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, donv taux ninh mbuo, liuz ninh mbuo zuqc ginv cuotv biauv weic zuqc douz zieqc jienv nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv oc. Yesu, mbuo mangc taux buo nyungc. Yesu ganh zoux nyungc zeiv mbuox ninh sai-gorx mbuo, Daaih gan yie maah! Daaih mangc maah! Da'yietv jiex dauh sai-gorx naaic Yesu hnangv nor heuc oc. Ninh mbuo buatc nyei, jangx mbuo doqc naaic, mbuo buatc oc, ninh jiex jauv liuz, Yo^han tengx mienh jiex leiz daaih gorngv, Mv dauh aqv, dongh Yesu dongh mv dauh aqv. Liuz gan Yo^han nyei mienh gan jienv ninh mingh. Ninh daaux nqaang daaih gorngv, Mbuo lorz haaix nyungc oc? Naaic gaax mbuo gengh zien oix daaih sienx nyei fai? Fai mbuo daaih mangc hnangv? Wuov deix gorngv, Yie oix sienx nyei oc, yie hiuv duqv nyei. Hnangv nor Yesu gorngv hnangv nor, Gan jienv daaih, daaih caux yie jiu tong, daaih hoqc yiem yie, daaih hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo zuqc hnoi oc, Aa^ndaa^lu oc, maaih yietc dauh ninh gan jienv Yesu mingh. Ninh sienx liuz Yesu hnangv oc, ninh liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx heuc Simon Bide, mbuox ninh gorngv, Yie mbuo duqv buatc Me^si^yaa mi'aqv loh. Daaih gan yie oc, daaih mingh sienx oc. Yie mbuo, ninh yietv sienx liuz hnangv, ninh ziouc mbuox ninh gorx, Yie sienx liuz Yesu dongh wuov mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv daaih njoux mbuo wuov dauh aqv. Mbuox ninh gorx daaih sienx. Mv daan hnangv, mbuo buatc nyei oc, sienx liuz da'yietv jiex dauh muoz-doic oc, ninh mingh mbuox haaix dauh oc? Mbuox ninh nyei muoz-doic. Da'nyeic dauh oc, mbuo buatc ninh sienx da'nyeic hnoi Yesu mingh oc, Yesu buatc Filipv, Yesu gorngv, Filipv aah, gan yie. Filipv ziouc gan jienv ninh mingh oc, sienx Yesu daaih. Da'yietv jiex nyungc Filipv hnangv nor zoux oc, ninh ziouc liemh zeih mingh lorz ninh nyei doic. Ninh gorngv mingh lorz ninh doic Naa^taa^naa^en, ziouc gorngv, Yie mbuo buatc Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Naa^taa^en naaic gaax ninh, Naa^taa^naa^en naaic gaax ninh, Haaix nyungc, maaih haaix nyungc longx nyei sic yiem norm mungv cuotv daaih? Weic zuqc Ging-Sou mv gorngv taux maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih haah. Weic zuqc norm mungv naaic waaic nyei mungv naaic, maiv haaix nyungc longx nyei sic yiem naaic cuotv daaih haah. Filipv hnangv nor gorngv mbuox ninh oc, O, maaih lorqc, hnangv nor dorh ziex nyungc fai? Ninh gorngv zeiz oc, weic zuqc Filipv ganh duqv sienx liuz Yesu. Weic zuqc mbuo sienx liuz Yesu, mbuo gorngv daaih mangc maah! Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nor, deix baav mienh haih nzaeng gorngv, Mv baac daaih mangc gaax nyei maengc maah! Daaih gaax mangc gaax yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei sic maah! Se gorngv mbuo ganh ei jienv Tin-Hungh waac, mbuo ganh gan jienv Tin-Hungh waac, mbuo gorngv heuc daaih mangc maah! Duqv mangc Yesu, daaih mangc dongh sienx Yesu nyei mienh. Mbuo hiuv duqv oc, maaih deix mienh mbuo gorngv taux sienx Yesu oc, mbuo benx Yesu nyei mienh, Christ, Christian oc. Naaic maaih leiz gorngv mbuo naaic benx Yesu nyei aengv oc, fai benx faix nyei, benx nyungc zeiv bun mienh mangc taux gorngv Yesu nyei jauv naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo mangc maaih dauh janx-muangz oc, ih hnoi buo nyungc. Maaih dauh janx-muangz nor, ninh Saa^maa^lie janx-muangz. Ninh sienx liuz Yesu oc, ninh guangc jienv nyei ha'louh ndongh, zaangh wuom nyei ha'louh, zuqc naaic nzuonx ninh mungv mingh mbuox ninh mungv nyei mienh daaih sienx Yesu. Ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Yie naaic mv benx lorqc. Ninh gorngv taux gorngv, Yie naaic biaa dauh nqox zinh ndaangc yie nongc jiex naaic mv zeiz nyei nqox. Ih zanc yie nongc mv dauh mv baac mv zeiz nyei nqox. Mv baac mv dauh Tin-Hungh ninh duqv, yie duqv buangh liuz ninh, ninh duqv njoux yie. Meih mbuo ganh daaih mangc gaax. Daaih mangc maah! Mbuo ganh daaih mangc gaax ninh. Buatc ninh nyei maengc gengh yienc nzengc oc. Yietc laangz mienh dongh ginv daaih wuov deix, maaih camv nyei mv oix daaih, mv baac dongh ginv daaih deix yietc guanh nor daaih taux, zueiz jienv muangx Yesu zunh kuv fienx. Liuz ninh mbuo ganh sienx, ninh mbuo gorngv mbuox dauh janx-muangz, ninh mbuo gorngv, Zinh ndaangc yie haiz meih sienx, yie buatc meih nyei maengc, yie mbuo sienx nyei. Mv baac ih zanc yie mbuo ganh nyei m'normh duqv haiz, m'zing yaac duqv buatc liuz, yie mbuo ganh ginv sienx. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc mbuo mangc muonc nyei taux buo diuc jauv. Da'yietv, mbuo mangc gaax Yesu heuc mbuo daaih. Heuc mbuo daaih maah! Daaih mangc maah! Daaih sienx Yesu maah! Daaih sienx ninh maah! Naaiv naaic yietc nyungc bun mbuo mangc taux camv nyei oc. Nyungc zeiv sienx taux Tin-Hungh nyei jauv naaic. Taux Christmas ziangh hoc hnangv jiex gorngv oc, mbuo mbuox mienh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc ndongc haaix jienv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv taux njang hnoi sic. Se gorngv mbuo mbuox liuz mienh ni oc, mienh mv daaih ni, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux oc, mbuo mbuox liuz mienh ninh mv daaih, ninh mbuo ganh zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo haiz nyei sic. Mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc mbuox mienh. Mbuo buatc nyei oc, Yo^han caux jienv nyei sai-gorx mbuo jiex leiz wuov dauh Yo^han, ninh mbuo souv jienv hnangv buatc Yesu daaih. Ninh gorngv, Mangc ga'naaiv, naaiv se mangc maah, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Yo^han ninh hnangv nor gorngv oc. Yo^han gorngv nyei waac naaic ndo nyei oc, mbuo hnangv nor gorngv ninh hnangv. Mv baac ninh gorngv nyei waac ndo haic, dau taux loz-ngaengc waac nzengc. Dongh gan Yo^han nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei Dorn doz benx baamh mienh se dongh wuov dauh aqv. Weic zuqc mbuo jangx duqv hnangv, wuov zanc Apc^laa^ham oc, dorh jienv ninh dorn mingh wuov mbong ziec. Dorh jienv ninh dorn mingh wuov mbong ziec liuz, ninh dorn naaic gaax, Die aac, yie nyiex jienv zaangh, mbuo dorh jienv douz nyei, mv baac ba'gi yungh dorn yiem haaix? Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh oc, Dorn aah, mv zuqc nzauh. Mv daan gorngv maaih douz maaih zaangh hnangv oc, ba'gi yungh dorn yiem haaix oc, Tin-Hungh laengz liuc leiz. Tin-Hungh oc, hnamv haic Apc^laa^ham, bun ninh dorn mv zuqc daic oc, Tin-Hungh bun ba'gi yungh daaih tengx ninh ziec diev. Mv baac Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Mv daan gorngv naaic gaax ba'gi yungh dorn maaih eix leiz gorngv dau taux I^sakc nyei waac gorngv, maaih zaangh maaih douz, mv baac ba'gi yungh dorn nyei haaix? Yiem Cuotv I^yipv Sou oc, mbuo buatc nyei, se gorngv haaix dauh maiv maaih ba'gi yungh nyei nziaamv yiem jienv ninh mbuo gaengh, siex maengc. Siex maengc nyei ba'gi yungh nziaamv, maiv maaih jienv nziaamv yiem wuov gaengh, daic nyei qaqv jiex oc. I^yipv nyei mienh dorh nor-gauv daic nzengc. Zeiz I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo zieqv duqv ba'gi yungh nyei nziaamv naaic jienv haic. Mv baac ba'gi yungh nyei nziaamv yiem loz-ngaengc waac naaic, ninh mbuo gomv jienv zuiz hnangv, mv haih mietc zuiz, mv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yietc hnyangx ninh mbuo zuqc mingh ziec nzunc, yietc hnyangx ninh mbuo zuqc ziec nzunc. Weic naaiv oc, yiem I^saa^yaa Sou ninh gorngv oc, Yesu Giduc naaic benx ba'gi yungh nyei dorn, daic yietc nzunc dorngx yietc liuz. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang da'1 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv oc, weic naaiv mienh hnyangx-hnyangx zanc-zanc dongh wuov nyungc ga'naaiv dorh mingh ziec, mv baac naaiv deix ziec nyei ga'naaiv maiv haih bun daaih lorz Tin-Hungh wuov deix dunh yunh. Se gorngv haaix dauh oc, se gorngv haiz haih bun duqv ninh mbuo dunh yunh nor, haih bun ninh mbuo cing-nzengc nor, ninh mbuo mv zuqc hnangv nor hnyangx ziec. Mv baac ninh mbuo ziec naaic mv haih mietc ninh mbuo zuiz, haih gomv jienv ninh mbuo zuiz hnangv. Mv baac oc, mienh ziec nyei ga'naaiv tengx ninh mbuo hnyangx-hnyangx jangx taux ninh mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc, qiemx zuqc domh mienh guangc ninh mbuo zuiz, nzaaux ninh mbuo zuiz. Weic naaiv oc, weic zuqc ngongh gouv nziaamv caux yungh nyei nziaamv caux ba'gi yungh nyei nziaamv naaic, mv haih nzaaux ndutv zuiz. Mbuo mienh waac zoqc gorngv, mv haih mietc zuiz, mv haih teix meih nyei zuiz. Maaih leiz gorngv meih zoux zuiz naaic, meih dorh saeng-kuv nziaamv mingh ziec naaic, maaih leiz gorngv ninh guangc meih zuiz mingh, mv baac meih zuiz naaic mv haih ndutv. Mv baac Yesu Giduc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz naaic, meih nyei zuiz haih ndutv yiem meih nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo haih maaih qangx. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mv baac kungx Yesu ganh nyei nziaamv hnangv oc, haih nzaaux duqv zuiz. Ba'gi yungh nyei nziaamv yiem loz-ngaengc waac naaic, tengx I^saa^laa^en Mienh jangx taux zuiz, tengx I^saa^laa^en Mienh gomv taux zuiz. Ba'gi yungh nyei nziaamv naaic yiem loz-ngaengc waac naaic, tengx I^saa^laa^en Mienh nyei fingx gomv zuiz hnangv. Mv baac Yesu nyei nziaamv naaic, Yesu ba'gi yungh dorn daic yiem siang-ngaengc waac naaic, ninh tengx lungh ndiev mienh. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv yietc nyungc gorngv taux oc, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux lungh ndiev nyei mienh. Ba'gi yungh nyei dorn naaic hnangv nor bun taux yietc zungv. Yiem loz-ngaengc waac ba'gi yungh nyei nziaamv naaic tengx taux I^saa^laa^en Mienh. Yiem naaiv siang-ngaengc waac tengx taux mbuo lungh ndiev mienh. Mv baac mbuo laanh laanh mienh oix zuqc sienx kaux ninh. Mbuo ganh zuqc ginv. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv haiz Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hnangv naaiv ginv. Hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mienh mv haiz jiex Yesu jauv, ninh mbuo hnangv naaiv hiuv duqv sienx. Zeiz nyei oc, zeix daaih nyei ga'naaiv bun ninh mbuo mangc gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mv zeiz lengc jeiv laauc yaangh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv wuov dauh Tin-Hungh nyei mbuox naaic heuc haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh. Wuov deix i dauh sai-gorx zoux sienx Yesu, gan jienv Yesu mingh oc. Yo^han hnangv nor gorngv, ninh mbuo gan jienv Yesu mingh. Liuz wuov dauh ninh jangx zuqc oc, maaih dauh naaiv heuc, ninh gorngv ninh mbuo heuc Aa^ndaa^lu. Ninh jangx zuqc oc, da'yietv jiex nyungc yie sienx Tin-Hungh daaih yie zuqc hnangv nor zoux. Yesu huin nzuonx daaih, ninh mbuo zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh mi'aqv. Ninh gorngv, Ov, meih zoux sai-diex. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, mv baac maaih leiz gorngv meih zoux njaaux sou mienh, meih benx Tin-Hungh. Yesu gorngv, Mbuo lorz haaix nyungc oc? Ninh gorngv, Yie mbuo lorz meih, yie mbuo daaih sienx meih. Weic naaiv Hipv^lu Sou gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh, oix zuqc maaih sienx fim oc. Liuz mv daan hnangv, mv deix i dauh oc, gan jienv Yesu mingh sienx, Yesu muonz caux ninh mbuo gorngv waac liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, da'yietv jiex nyungc ninh zoux oc, mingh mbuox ninh nyei gorx taux Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo lorz buatc daaih loh, doz benx baamh mienh yiem Loz-Ging Sou gorngv wuov yie mbuo buatc daaih. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv yie gorngv laaix, douz zieqc mienh nyei biauv, mbuo oix zuqc njoux mbuo ganh nyei hmuangv doic liuz, mbuo cingx daaih haih njoux mienh oc. Mbuo mv haih gorngv, Ov, douz zieqc jienv mbuo nyei biauv, mbuo mbuox mienh. Liuz aav dangh douz zieqc mbuo nyei biauv, mbuo ganh, mv baac douz zieqc mbuo biauv, mbuo ganh zuqc njoux mbuo nyei hmuangv doic. Njoux mbuo hmuangv doic cuotv daaih liuz, mbuo mbuox nitv jienv mbuo nyei fatv jiex wuov deix mienh. M'daaih hnangv mbuo mangc kaux nor, ninh zungv duqv njoux nzengc. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv fatv jiex yiem ninh haaix dauh oc, yie sienx ninh Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc, mv zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Mv nzunc yie mingh mbuox haaix dauh, mbuox nyei gorx. Aa^ndaa^lu zoux naaic hnangv nor, mingh mbuox ninh gorx taux Tin-Hungh nyei jauv, daaih mangc maah, daaih mangc maah. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mienh mangc gorngv daaih taux mangc, mbuo lorz haaix nyungc daaih mangc maah. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Ging-Sou nyei waac naaic, daaih longc ziangh hoc caux yie jiu tong, daaih sienx yie, daaih gan yie. Sorng mbuo gan jienv yie nor, mbuo haih mbuox mienh daaih gan maah. Weic naaiv Baulo gorngv mbuo zuqc zuotc Baulo nyei nyungc, weic zuqc Baulo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux dang, mbuo zuqc zoux nzauv jienv haic, heuc ninh mbuo daaih mangc maah, daaih mangc taux Tin-Hungh nyei en nzie cuotv aengv taux yie nyei maengc. Nor mbuo maaih ziex dauh mbuo buatc nyei oc, gorngv taux naaiv. Sorng maaih dauh mienh mbuo lauh deix mbuo mv buatc oc. Mbuo buatc Tin-Hungh yienc ninh nyei maengc. Mbuo buatc ninh zoux nyei sic, mbuo buatc ninh gorngv nyei waac. Mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei maengc naaic mv zeiz hnangv wuov nor mi'aqv. Mbuo buatc mbuo zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo gorngv, Ov, daaih mangc maah, Tin-Hungh hnangv nor yienc nyei maengc. Se gorngv meih gorngv taux Tin-Hungh nyei waac deix baav ninh mbuo haih cai oc, mv baac meih mangc taux meih nyei maengc oc, ninh mbuo mv haih cai gorngv zinh ndaangc naaic dauh mienh hnangv nor, mv baac weic zuqc ninh sienx ninh Tin-Hungh ninh nyei maengc hnangv nor, maaih haaix dauh haih cai taux ninh nyei maengc? Mbuo buatc nyei, jiez gorn nyei sai-gorx naaic ninh mbuo jorm haic oc. Da'yietv jiex dauh gan jienv Tin-Hungh hnangv, ninh jiez gorn ninh jorm haic. Ninh mbuo a'hneiv gorngv zipv Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv. Zipv liuz ninh mbuo gengh bingx mv jienv dongh ninh mbuo sienx nyei oc. Mv daaih gorngv bingx mv jienv hnangv, yiem mv jienv ninh mbuo sienx nyei jauv, bingx mv jienv, bingx mv mbueiz ninh mbuo sienx nyei jauv, liouc cuotv oc, oix mingh mbuox mienh. Da'yietv jiex dauh mienh mingh mbuox ganh nyei hmuangv doic. Dauh dauh sai-gorx oc, Aa^ndaa^lu mingh mbuox ninh nyei gorx, mbuox ninh hmuangv doic ndaangc, heuc daaih sienx Tin-Hungh. Da'nyeic dauh sai-gorx, da'nyeic hnoi buangh zuqc dauh sai-gorx mingh mbuox ninh nyei doic daaih sienx Tin-Hungh. Aengx mingh lauh deix ninh mbuo nyei sai-gorx maaih dauh jien-muangz dorc, ninh aengx mbuox ninh nyei laangz zong doic daaih sienx Tin-Hungh. Naaiv naaic benx nyungc fangx bun mbuo mangc taux oc, mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuox mbuo nyei muoz-haaix nziaauc doic, mbuox mbuo laangz zong doic. Se gorngv mienh mv hiuv duqv mbuo nor, mbuo mingh mbuox duqv nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo mv nangc oix daaih, ninh mbuo yaac mv nangc oix sienx dongh meih gorngv nyei sic. Mv baac se gorngv ninh mbuo benx meih nyei doic, meih sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih zoux nyei sic ninh mbuo buatc ganh nyungc nyei, meih ganh nyei hmuangv doic naaiv hungh heic nyei mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, meih nyei haaix nziaauc doic gauh hungh heic, meih nyei laangz zong doic aengx gauh hungh heic mbuox. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, jiez gorn naaic mbuox fatv nyei mienh. Aqc nyei oc, gauh fatv gauh aqc bun mbuo, mv baac zorqv mbuo haih mbuox deix nor, mingh wuov douc naaic gauh hungh heic nyei mbuox. Yesu gorngv mbuox ninh wuov deix sai-gorx, Daaih mangc maah! Daaih mangc gaax. Mbuo maiv ziangh hoc mbuo mbuox mienh nyei oc, Daaih mangc maah! Daaih mangc gaax sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv haaix nor. Hnangv nor mbuo gengh zuqc sienx Tin-Hungh oc. Da'nyeic hnoi oc, mbuo buatc nyei, Yesu caux jienv deix sai-gorx yangh jienv jauv mingh da'nyeic hnoi. Ninh buatc dauh sai-gorx yiem wuov, ninh mbuo heuc Filipv. Ninh gorngv, Filipv aah! Daaih gan yie. Yesu buatc Filipv oc, Filipv naaiv ninh, Yesu ganh heuc ninh aqv. Naaiv gengh Yesu ganh zorqv ziangh hoc daaih mingh mbuox ninh gan Yesu. Daaih gan yie oc. Filipv ziouc sienx Yesu, gan jienv Yesu mingh. Sienx jienv Yesu hnangv oc, ninh ziouc mingh lorz ninh nyei doic, Naa^taa^naa^en. Mv dauh naaiv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yiem loz-ngaengc waac nyei mienh. Ninh lorz buatc mv dauh daaih ninh gorngv, dongh Mose fiev jienv wuov deix leiz-latc sou, dongh zinh ndaangc mbuo doqc wuov, gorngv taux Yesu oix daaih benx dauh baamh mienh wuov, ih zanc ninh taux daaih loh. Douc waac mienh fiev nyei waac wuov, ih zanc cuotv daaih doix nzengc dongh naaiv aqv. Meih daaih mangc maah! Ninh se Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu, Yosepv nyei dorn. Mv dauh mv nangc sienx oc. Ninh doic mv sienx ninh. Ninh doic cai deix ninh, ninh doic gorngv, Maaih haaix nyungc longx nyei sic naaic cuotv daaih norm mungv naaic? Haaix nyungc haih longx nyei sic norm mungv cuotv daaih aqv? Maaih leiz gorngv ninh mangc piex deix norm mungv weic zuqc norm mungv naaic gauh aiv deix ninh fai ni, gauh zoux waaic nyei sic ninh fai ni, gauh jiemc deix ninh mbuo fai ni oc. Ninh mangc mv jiex norm mungv, laaic duqv mv maaih longx nyei sic cuotv daaih. Maaih camv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor. Yiem diuh norm deic-bung naaic maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo maaih zinh zoih camv nyei mienh oc. Mv baac nzengc-nzengc camv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv maaih zinh zoih mienh, ninh mbuo mv maaih dorngx kaux bangc taux ninh mbuo zinh zoih jauv, ninh mbuo daaih bangc kaux Yesu yiem ninh mbuo nyei maengc. So ninh mbuo jiemc zinh zoih jauv oc. Mv baac ninh mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh nyei en. Mv baac ninh mbuo mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv nor, weic zuqc ninh mbuo ziemc zinh zoih jauv nor, butv-zoih mienh mangc mv jiex ninh mbuo. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor maaih haaix nyungc mueiz aac? Sienx Tin-Hungh naaic mv zuqc bangc kaux ninh hnangv. Mbuo mv zuqc longc ninh tengx haaix nyungc mbuo lorqc. Ging-Sou ninh gorngv aqc nyei bun butv-zoih mienh. Mv baac mbuo haih gorngv mbuox ninh mbuo nor, daaih mangc maah! Meih ganh daaih mangc gaax maah! Hnangv naaiv Filipv gorngv mbuox ninh doic nor, yie gorngv mbuox meih, yie buatc nyei hnangv nor nyei oc, mv baac meih ganh daaih mangc gaax. Camv nyei oc, ninh mbuo daaih taux nzengc baav mbuo mv haih porv mengh Ging-Sou jauv mbuox ninh mbuo, mv baac ninh mbuo daaih taux muangx taux kuv fienx, haiz mienh zunh kuv fienx oc, bun Singx Lingh longc deix Tin-Hungh nyei waac haih orn taux ninh mbuo hnyouv gorngv, o, sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz. Wuov nzunc hnoi Naa^taa^naa^en hnangv nor zoux. Naa^taa^en ninh gorngv hnangv nor, meih gorngv hnangv nor nor, meih zoux nyei doic oc, meih heuc yie nor, yie gan jienv meih mingh. Yie jiex eix mv mingh. Meih mbuox taux yie nor, yie mingh muangx gaax maah! Naa^taa^naa^en ziouc mv sienx gorngv yiem wuov Gaa^li^li Saengv naaic maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv. Mv baac weic zuqc ninh nyei doic Filipv naaic longx haic bun ninh oc. Liuz Filipv daaih mbuox ninh, heuc ninh, Filipv sienx liuz Yesu aqv, heuc ninh mingh lorz Yesu, ninh ziouc mingh. Mingh oc, Filipv dorh jienv ninh mingh nyei ziangh hoc yietv buatc Yesu hnangv. Yesu gorngv, Yesu yietv buatc Naa^taa^naa^en, ninh gorngv, ninh ziouc gorngv, naaiv dauh za'gengh zien I^saa^laa^en Mienh. Ninh maiv maaih guv guaix nyei hnyouv. Naa^taa^naa^en naaic Yesu, meih hnangv nor hiuv duqv yie? Maaih leiz gorngv mv dauh mienh naaiv ziepc zuoqv nyei. Ninh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh zoux zingx nyei mienh, ninh nyei maengc naaic ninh zoux horpc nyei sic nyei mienh. Yesu dau Filipv aah, Filipv mv gaengh mingh lorz maah. Meih doic mv gaengh mingh lorz mienh wuov, yie buatc meih yiem wuov ngongh nyorx ndiangx. Fai maaih leiz gorngv yie buatc meih dongh meih doqc Ging-Sou ziangh hoc, meih zaah Tin-Hungh nyei jauv ziangh hoc, meih maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie buatc meih nyei. Meih daux gaux nyei ziangh hoc, yie haiz meih nyei. Dongh meih mv gaengh hiuv duqv yie, yie zungv hiuv duqv meih nyei. Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc, mv maaih dauh hiuv duqv ninh doqc Ging-Sou yiem naaiv nyei ziangh hoc. Mv maaih dauh hiuv duqv ninh gorngv taux lorz Tin-Hungh ziangh hoc, mv baac kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv mv dauh Tin-Hungh naaiv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naaic gengh benx Tin-Hungh hnangv, kungx dauh Tin-Hungh hnangv hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc. Naa^taa^naa^en ziouc gorngv, Sai-Diex, mbuo mienh waac gorngv, Sai-Diex, Ziouv aac, meih za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Meih zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh. Yesu gorngv, weic zuqc meih haiz yie gorngv deix waac oc, yie gorngv yie buatc meih yiem ngongh nyorx ndiangx, meih ziouc sienx yie hnangv. Meih zungv oix buatc ganh nyungc gauh hlo jiex nyei ziex nyungc sic. Mbuo buatc nyei nqa'haav ninh buatc Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, mienh daic mingh heuc nangh daaih, Yesu yangh wuom oc, mienh butv-baengc mienh Yesu zorc longx daaih, ninh mbuo buatc ziex nyungc sic. Mv baac naaiv mbuo buatc nyei oc, da'yietv jiex dauh ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuox ninh gorx. Da'nyeic dauh ninh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mingh lorz ninh doic. Ninh doic mv oix sienx, ninh doic gorngv, mv maaih hnangv nor lorqc. Mv baac ninh gorngv, daaih mangc maah! Weic zuqc ninh doic longx haic bun ninh, ninh gengh daaih mangc. Daaih mangc liuz ninh duqv buangh Yesu. Ninh ganh sienx. Naa^taa^naa^en sienx Yesu weic zuqc ninh daaih mangc, ziouc haiz Yesu gorngv nyei waac, ziouc zieqv duqv Yesu, kungx Yesu ganh hnangv haih hiuv duqv ninh nyei maengc, hiuv duqv ninh nyei eix leiz. Yiem naaiv naaiv maaih ziex dauh mienh oc, yiem gitv lungh ndiev maaih ziex dauh mienh yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo maengc kungx jienv. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih yiem mbuo nyei hnyouv naaic maaih nyungc kungx nyei. Kungx Yesu ganh hnangv haih bun norm dorngx kungx naaiv haih buangv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo lorz nzengc haaix nyungc daaih an, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv naaic maiv hnoi buangv. Kungx nduqc dauh Yesu hnangv haih bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo heuc ninh mbuo daaih muangx naaic, mienh zunh kuv fienx naaic, mbuox taux Yesu nduqc dauh hnangv haih bun ninh mbuo nyei maengc haih buangv. Ninh mbuo haih haiz liuz naaiv, ninh mbuo haih zipv Yesu daaih bun ninh mbuo nyei maengc haih maaih baengh orn, haih maaih orn-lorqc. Mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic mv baac ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih maaih orn-lorqc nyei yiem Yesu. Ninh mbuo ziouc haih sienx kaux Tin-Hungh, heuc ninh mbuo daaih mangc maah! Se gorngv ninh mbuo daaih mangc, ninh mbuo koi ninh mbuo m'normh muangx, ninh mbuo haih haiz taux Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo buatc nyei oc, Filipv mbuox ninh doic daaih mangc maah! Da'faam maaih dauh oc, se gorngv Tin-Hungh njoux nyei mienh nor mbuo buatc nyei. Mv dauh sieqv dorn naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo doqc taux Yo^han Sou da'feix zaang. Yesu ninh caux dauh Saa^maa^lie jien-muangz gorngv waac. Ninh zieqv duqv gorngv oc, mv dauh jien-muangz zieqv duqv da'yietv naaic, ninh mv zieqv duqv Yesu se zoux Giduc. Mv dauh jien-muangz naaiv ninh maaih biaa torngx nqox. Ninh ih zanc ninh caux jienv yiem mv dauh yaac mv zeiz ninh nyei nqox. Ninh zoux nyei sic naaic nyaiv haic yiem wuov laangz. Ninh mbuo fingx naaic, Saa^maa^lie Fingx naaic benx zorpc, longc zorpc nyei mienh. Liuz nor wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo zien I^saa^laa^en Mienh naaic mv mingh jiex ninh mbuo laangz. Haaix zanc oix mingh jauv nor, jauv zaqc nyei jauv maaih ninh mbuo mv yangh, ninh mbuo wingc gormx go nyei mingh. Mv baac weic zuqc mv dauh sieqv dorn naaiv ninh zoux nyei sic nyaiv nyei sic. Liuz mingh haaix ndau nyaiv mv buangh mienh. Mienh zaangh wuom naaic, lungh ndorm nziouv nyei zaangh, lungh muonz hmuangx zaangh, laangh ziouc zaangh, mv baac ninh nyaiv haic. Ninh lungh aanx zanc yuoqv jiex nyei ziangh hoc zuqc mingh zaangh wuom. Mv baac Yesu ninh baac baac nyei mingh taux norm dorngx weic zuqc oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Yesu zueiz jienv wuov, Yesu gorngv ninh, Bun wuom yie hopv maah! Mv dauh jien-muangz ninh mv zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh gorngv, Meih jien-Iu mienh, meih fu daaih tengx yie, Saa^maa^lie jien-muangz, tov wuom hopv. Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv meih hiuv duqv yie haaix dauh oc, meih bun wuom hopv. Ninh gorngv, Yie bun nyungc wuom hopv liuz nor mv ngorc. Liuz dangh ninh caux Yesu gorngv jienv waac, Yesu gorngv jienv caux ninh gorngv jienv waac oc, oix bun ninh hiuv duqv taux Yesu, bun ninh hiuv duqv taux ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, bun ninh hiuv duqv taux gorngv ninh zoux zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu se zoux Njoux Ziouv, zipv Yesu nor duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu oix bun ninh hnangv nor hiuv duqv liuz Yesu caux ninh gorngv waac. Jiez gorn ninh zieqv duqv Yesu oc, yiem da'feix zaang da'juov yiemc, ninh zieqv duqv Yesu gorngv, Meih benx Yiutai Mienh, yie benx Saa^maa^lie sieqv dorn, meih fu caux yie gorngv waac? Mbuo nyei fingx naaic mbuo zungv gorngv waac. Meih mbuo zoux Yiutai Mienh naaic, mv daan hnangv, liuz ninh gorngv jienv waac liuz, Yesu caux ninh gorngv jienv waac mingh. Ninh gorngv taux ninh jauv la'haaix oc. Liuz Yesu gorngv, O, gorngv taux ninh zuiz, ninh gorngv, O, meih maaih, ih nor meih longc torngx biaa torngx nqox, meih ih zanc meih longc mv dauh mv zeiz meih nqox. Liuz meih caux jienv yiem hnangv, heuc meih nqox daaih maah! Ninh gorngv, Yie mv maaih nqox. Ninh hnangv nor gorngv liuz oc, Yesu gorngv mbuox ninh, ninh gorngv, O, yie zieqv duqv mi'aqv. Ninh zieqv duqv gorngv Yesu naaic benx yietc dauh douc waac mienh. Meih gengh benx dauh douc waac mienh weic zuqc meih hiuv duqv nyei sic. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv yie hnangv nor longc ziex mbuo ziex torngx, mv baac meih hiuv duqv meih se douc waac mienh nor, meih hiuv duqv nyei sic. Yesu aengx caux ninh gorngv jienv waac mingh oc. Caux ninh gorngv jienv waac mingh, oix bun ninh zieqv duqv ninh zoux zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Njoux Ziouv, ninh zipv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv, caux ninh gorngv jienv waac mingh. Ninh gorngv, Yie mbuo buoqc zaangc naaic, yie mbuo yiem naaiv mbong zaangc, mbuo Janx-Iu naaic yiem ndiev zaangc. Yesu gorngv, Yiem naaiv mingh haaix dauh zaangc Tin-Hungh oix zuqc longc hnyouv yaac zuqc longc zien leiz zaangc. Ninh gorngv, Yie mbuo zaangc yiem naaiv, mbuo zaangc yiem ndiev oc, maaih haaix nyungc ganh nyungc oc? Yesu gorngv mbuox ninh oc, taux zaangc, ninh gorngv, Yie mbuo sienx gorngv dingc hnoi maaih dauh Njoux Ziouv oix daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, Yie dongh wuov dauh aqv. Mbuox wuov dauh sieqv dorn oc, longc biaa torngx nqox, juqv torngx torngx. Yesu mbuox ninh taux gorngv, Yie dongh wuov Yesu Giduc. Ninh ziouc sienx Yesu oc. Ninh nyei m'zing nqoi daaih zieqv duqv Yesu dongh haaix dauh. Ninh m'zing nqoi zieqv duqv Yesu haaix dauh, weic Yesu gorngv nyei waac ninh sienx Yesu. Wuov dauh jien-muangz ninh hnangv nor sienx Yesu hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv ninh guangc jienv haaix nie haaix louh wuov, guangc jienv nie haaix louh wuov, tiux nzuonx ninh nyei laangz mingh. Tiux nzuonx ninh mbuo laangz mingh, ninh gorngv oc, ninh nzuonx ninh mbuo mungv, nzuonx ninh mbuo laangz mingh, ninh gorngv, Meih mbuo gaanv daaih mangc gaax. Maaih dauh mienh ninh gorngv nzengc yie zoux nyei sic yiem yie nyei maengc naaic, gorngv nzengc zungv yie zoux nyei sic, zoux jiex nyei nyungc-nyungc sic. Naaiv dauh Giduc aqv, daaih mangc ninh. Liuz wuov zuqc hnoi oc, ninh hnangv nor mbuox yietc laangz nyei mienh oc, maaih deix haiz liuz oc, dauh sieqv dorn naaic, gorngv hnangv nor nzuonx daaih gorngv naaic, maaih camv nyei oc, mbuo mingh mangc fai mv mingh? Ninh nzuonx liuz mbuox ninh mbuo, Daaih mangc maah! Ninh mbuox ninh nyei laangz mienh, Mbuo mv sienx yie gorngv nyei waac, mbuo ganh daaih mangc. Taux mv dauh mienh heuc Yesu Giduc, ninh hiuv duqv yie zoux nyei nyungc sic. Zuangx mienh ziouc cuotv mingh mangc Yesu. Weic zuqc Saa^maa^lie jien-muangz hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Liuz maaih camv nyei oc, weic zuqc ninh hnangv nor nzuonx mingh mbuox. Ninh nyei maengc, Ging-Sou ninh gorngv ninh zoux zingh ginx, dongh ninh buatc nyei, ninh mbuo buatc ninh nyei maengc gengh ganh nyungc haic ih hnoi. Weic zuqc dauh sieqv dorn naaic yie hiuv duqv ninh fiem-fingx nyei. Mingh haaix ndau mienh zungv buangh ninh, ninh zungv oix buangh yie mbuo. Ih hnoi gorngv ninh buangh liuz Yesu Giduc, heuc yie mbuo mingh buangh ninh, buatc ninh maengc ganh nyungc haic, yie mbuo zuqc mingh mangc. Zueiz jienv laangz mienh, da'hnangv ih zanc yie mbuo laangz mienh nor, mbuo gorngv heuc daaih muangx Tin-Hungh kuv fienx. Mbuo mingh mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Yie mv kungx lorqc, yie zuqc mingh ndeic. Yie mv kungx lorqc, yie zuqc mingh zoux naaiv zoux wuov. Yie mv kungx naaiv mv kungx wuov. Mbuo haih hnangv nor lorqc. Saa^maa^lie Janx mv baac da'hnangv nor. Maaih deix gorngv, Yie mbuo mv kungx weic naaiv weic wuov, yie mv maaih ziangh hoc mingh. M'dauh sieqv dorn gorngv nyei waac yie mbuo mv zuqc muangx. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih camv nyei, wuov norm mungv nyei Saa^maa^lie Mienh camv nyei mingh muangx. Mingh muangx liuz yaac sienx kaux Yesu Giduc, weic zuqc wuov dauh Saa^maa^lie Janx-muangz zoux zorng-zengx gorngv ninh gorngv nzengc yie zoux nyei nyungc-nyungc sic. Hnangv naaic Saa^maa^lie Janx oc, ninh mbuo mbuox, wuov nzunc hnoi ninh mbuo mingh taux muangx Yesu gorngv liuz, heuc Yesu caux ninh mbuo njaaux. Yiem wuov ninh mbuo laangz njaaux ninh mbuo liuz, ninh mbuo gorngv mbuox wuov dauh Janx-muangz, ninh mbuo gorngv oc, Meih gorngv nyei yie mbuo yaac sienx nyei. Mv baac ih zanc yie mbuo ganh nyei m'normh duqv haiz liuz, ih zanc yie mbuo maiv zeiz gorngv yie mbuo sienx weic zuqc meih gorngv nyei waac, mv baac weic zuqc yie mbuo haiz Ziouv ganh gorngv nyei waac. Mv zeiz gorngv meih gorngv heuc yie mbuo sienx Yesu hnangv, mv baac ih zanc yie mbuo haiz Yesu nyei waac. Yie mbuo haiz Ging-Sou gorngv heuc mbuo, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, yie mbuo zoux zuiz-mienh, yie mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv, yie mbuo zipv Yesu Giduc zoux yie mbuo Njoux Ziouv, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo, haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo bieqc hnyouv naaic mi'aqv, nyienh zing nqoi daaih mi'aqv. Zinh ndaangc gorngv sienx sienx hnangv, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc sienx, ih zanc yie bieqc hnyouv mi'aqv. Yie sienx daaih nyei maengc gengh hnangv nor goiv yienc. Mbuo buatc nyei oc, hnangv haaix nor. Da'yietv wuov dauh sienx oc, mingh mbuox ninh gorx taux Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc jienv haic, mbuox ganh nyei hmuangv doic. Da'nyeic dauh Tin-Hungh heuc daaih benx sai-gorx, mbuox ninh nyei doic taux Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam dauh mbuo buatc nyei oc, Saa^maa^lie Janx-muangz mingh nzuonx taux mbuox ninh mbuo laangz. Mbuo gorngv, Yie mv maaih haaix nyungc zingh ginx mbuox mienh lorqc. Nyei maengc naaiv yie zoux jiex nyei jauv naaic yie nyaiv haic, mv mingh buangh mbuox mienh oc. Mbuo mangc wuov dauh sieqv dorn longc jiex biaa torngx nqox, aengx dauh gan jienv zeix. Mv gunv hnangv nor, baac se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, Tin-Hungh haih fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, aengx haih longc mbuo zoux nyei gong. Mbuo mangc gaax, weic zuqc dauh sieqv dorn zoux mv benx nyei sic yiem ninh nyei maengc, mv baac weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh haic ninh nyei en-zingh nzie taux ninh lengc jeiv nyei mv hnoi mingh caux ninh gorngv waac. Weic ninh yietc dauh hnangv, ninh mbuo yietc laangz mienh duqv sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc korv-fiqv haic mbuo maaih deix mienh mv haih duqv mingh mangc taux. Ih zanc mbuo mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, mv fingx mienh, Saa^maa^lie Janx corc ninh mbuo gorngv yiem mv buov horngh corc buatc yiem naaic. Jangx taux wuov dauh Janx-muangz nyei maengc. Yietc dauh mienh hnangv oc, weic zuqc ninh mv gunv ninh nyei maengc hnangv nor jiex daaih mv baac weic zuqc ninh sienx Tin-Hungh, ninh gengh oix mienh daaih mangc Yesu, weic zuqc ninh nyei Ziouv naaic longx haic. Weic zuqc hnangv douz zieqc jienv biauv. Mbuo hiuv duqv gorngv douz zieqc jienv mienh nyei biauv, deic nyuoqc gengh taux fatv, bun taux mienh, dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, oix njoux ninh mbuo. Weic naaiv bun ninh mbuo haih duqv cuotv daaih, mv bun douz zuqc buov ninh mbuo. Mingh mbaix gaengh, maaih deix mienh hnangv haaix nor, douz zieqc biauv, douz zieqc biauv jiez sin oc fai? Yie nor mv zeiz oc, yie nor gaengh yie ndiqv yaac ndiqv, nzueic yaac nzueic. Mv duqv yie ndiqv haaix mbuo yaac hiuv bun mienh haih ndanc haih nyie. Ndongc naaic yie mv zeiz gorngv hei heng nyei gorngv hnangv, yie zungv gorngv nduqc wuov seix yaac mv hiuv duqv loh. Weic zuqc naaic gengh benx jienv haic nyei sic, jiepv sic nyei sic. Mbuo mangc taux naaiv oc, Yesu gorngv heuc daaih mangc yie maah. Mbuo mangc oc, Filipv gorngv mbuox ninh doic, Daaih mangc maah, meih ganh daaih mangc maah. Saa^maa^lie Janx-muangz gorngv, Daaih mangc maah, meih ganh daaih mangc maah. Mv lauh oc, taux mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Naaiv naaic, mbuo zuqc mbuox mienh mengh baeqc nyei gorngv taux gorngv naaiv bun mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Jangx taux Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc, mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh, mbuo maaih qangx mingh mbuox mienh, mbuox mbuo nyei hmuangv doic hnangv Aa^ndaa^lu mbuox ninh gaax gorx. Mbuo maaih qangx mbuox mbuo nyei doic hnangv Filipv nor mbuox ninh haaix nziaauc doic. Mbuo yaac maaih qangx mbuox mbuo nyei laangz zong doic hnangv Saa^maa^lie Janx-muangz nor, mbuox ninh mbuo daaih mangc maah, daaih muangx gaax Tin-Hungh nyei jauv maah. Deix baav hnamv jienv gorngv ninh mbuo daaih mangc liuz, daaih muangx liuz, Tin-Hungh bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, koi ninh mbuo m'zing nqoi daaih, bun ninh mbuo haih zieqv duqv ninh mbuo qiemx zuqc Yesu, ninh mbuo benx zuiz-mienh qiemx zuqc Njoux Ziouv. Ninh mbuo ziouc haih sienx Yesu daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih njoux ninh mbuo cuotv yiem wuov douz zieqc nyei dorngx, deic nyuoqc, haih bun ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Nor zorqv mbuo hnamv nzuonx yiem mbuo nyei maengc nor, yie mv hiuv duqv mbuo loc hnamv fai, yie hnamv nzuonx taux mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo laanh laanh mienh mbuo hnamv nzuonx taux mbuo nyei maengc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov hnoi, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov norm hlaax fai wuov norm hnyangx oc, mbuo ganh mouz laanh mienh ganh zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, mbuo ziouc duqv njoux. Yie hnamv taux nzuonx taux nyei ziangh hoc naaic, se gorngv mbuo zien zien sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo horpc zuqc jorm hnyouv taux mbuo sienx nyei. Mbuo horpc zuqc mv daaih gorngv jorm hnyouv hnangv, mbuo sienx nyei naaic mbuo mv haih bingx duqv jienv, mv haih bingx mv mbuox mienh. Mbuo buatc haaix ndau baac mbuo buatc dauh baav mienh, mbuo yietv sienx daaih mbuo buatc ninh mbuo jorm hnyouv gorqv, hnangv hnoi yie mbuo buangh mienh nor, buangh yie mbuo muoz-doic nor, buatc zuqc hnangv haaix nyungc gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv aqv. Yie maaih dauh muoz-doic hnangv nor, zinh ndaangc ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh daaih, mv gan Tin-Hungh oc. Yie haaix zanc gorngv mbuox ninh, ninh mv oix muangx Tin-Hungh. Buatc yie nor ninh youx oc. Buatc yie nor taux nyei biauv, buatc yie nor ninh laaic duqv yie gorngv Tin-Hungh jauv nor, mingh mienh biauv nziaauc mi'aqv. Buatc yie nor dangh ninh daaih gorngv yie naaic zoux sic mv benx, mv oix buangh meih. Ih zanc naaiv buatc caux yie gorngv waac naaiv biaa joux mv maaih gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Haaix nyungc Tin-Hungh hnangv? Weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Nyei muoz-doic naaic hnangv nor, maaih i dauh naaic hnangv nor. Maaih deix naaic oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mv baac mv zieqv duqv Tin-Hungh haaix dauh. Ninh mbuo zoux nyei sic naaic biux mengh gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Yie maaih nyei muoz-doic. So yie zuqc mingh mbuox nyei muoz-doic, mbuox nyei haaix nziaauc doic, mbuox nyei laangz zong doic. Yesu heuc ninh sai-gorx daaih mangc. Filipv heuc ninh doic daaih mangc. Saa^maa^lie heuc ninh mbuo laangz daaih mangc. Mbuo daaih mangc weic mbuo duqv haiz kuv fienx, duqv haiz mbuo se haih sienx. Maiv gunv mbuo mbuox mienh fai oc, mienh mv daaih, mv baac mbuo zuqc jorm hnyouv mingh mbuox mienh naaic mbuo nyei gong. Mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Mbuo benx hnangv bueix jienv njormh douz ziqc mbuo nyei biauv. Mienh mbuox mbuo nyie daaih, mbuo aengx mingh mbuox mienh nyie daaih. Mv maaih daaih gorngv nyie daaih naaic yie kungx mingh siou nyei ga'naaiv hnangv. Mv zeiz. Mbuo nyei maengc mv haih hnangv nor. Yie mbuo hmuangv doic duqv njoux liuz, mienh mv duqv njoux baac mienh ndortv deic nyuoqc se benx mienh. Mv oix sienx baac mv mbuox mienh, mv zeiz. Mbuo zuqc mbuox mienh, mienh ganh zuqc ginv, mienh ganh zuqc ginv cuotv biauv weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv douz ziqc jienv biauv taux aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo haih mangc Yesu, weic zuqc ninh mbuo oc, ninh mbuo daaih taux ninh mbuo mangc haaix nyungc oc. Mienh daaih taux naaiv naaic taux Yesu, mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo daaih taux mangc gaax sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux nyei, hnangv haaix nor zipv ninh mbuo, hnangv haaix nor bun ninh mbuo nyanc hnaangx, hnangv haaix nor caux ninh mbuo gorngv waac. Nor mbuo se gorngv dauh dauh oc, mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo nor gorngv, Ov, mbuo daaih mbuo bueix yie mbuo kaeqv mienh gunv mingh nyanc hnaangx ndaangc, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, bun ninh mbuo buatc taux gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Ninh mbuo nyanc, mbuo maaih lai zengc, mbuo mv nyanc hopv deix, mbuo ninh mbuo gunv dorh jienv nzuonx bun mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh. Ninh mbuo haiz naaic ziex nyungc nyei, Ov, haiz wuov dauh, haiz wuov dauh. Mienh naaic nzengc oc, haiz dongh mv benx nyei sic nor ninh mbuo jangx taux naaic, mv baac ninh mbuo yaac oix zuqc buatc longx nyei sic daaih gorngv, Ov, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Zoux mbuo zuqc zoux deix hnangv nor, ninh mbuo daaih nyei ziangh hoc naaic, weic naaiv mbuo maaih zingh nyeic bun ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc? Haaix zanc ninh mbuo longc taux naaiv zingh nyeic oix ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh. Haaix zanc ninh mbuo mingh taux ninh gorngv, Ov, norm zaanv naaiv yie longc naaiv yie jangx taux naaic sienx Tin-Hungh mienh bun daaih, baeqc baeqc bun daaih hnangv. Caux heuc yie mbuo mingh mangc. Mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo daaih m'hnoi naaic, mbuo zoux bun ninh mbuo jienv jiex nyei benx mbuo nyei kaeqv mienh, bun ninh mbuo haih haiz taux kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nyungc-nyungc mbuo zoux, mbuo nyei nzung, mbuo nyei waac, mbuo nyei Ging-Sou oix zuqc mbuox taux ninh kuv fienx. Liuz bun ninh mbuo jienv nyei, bun ninh mbuo hiuv duqv taux naaic oc. Mbuo mv hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, heuc ninh mbuo mingh ndaangc. Ninh nor jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor jangx jienv oc. Naaiv mbuo mbuox mbuo nyei hmuangv doic, mbuox mbuo nyei laangz zong doic, mbuox mbuo haih nziaauc doic, daaih mangc maah! Mbuo benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo benx mborqv douz nyei mienh, zuov jienv norm ziangh hoc. Douz ziec mbuo zuqc mingh mbuox ninh mbuo, zuqc ngaengv gaengh njoux ninh mbuo nyei maengc. Yie mv hiuv duqv oc, yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih deix mienh, yie haiz manv nziex mbuo gorngv ninh mbuo biauv zanc douz ziec fih hnangv nyei oc, hnyouv torpv naaiv dorngx nzongc douz ziec. Ninh mbuo biauv nyei ga'hlen wuov oc, janx jiex jauv jiex yiem freeway hnangv, buatc ninh mbuo douz ziec. Ninh mbuo haih gorngv, Yie mv kungx oc, jauv naaiv naaiv camv, yie niouv jienv mingh aqv. Naaic mienh ziec mienh biauv mv zeiz nyei sic, mv zeiz oc. Ninh mbuo zorqv ziangh hoc daaih korv janx gorngv, Ov, douz ziec naaic, oix zuqc mingh njoux deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv, mienh mv hiuv duqv douz ziec. Maaih mienh camv yaac hnangv nor, ninh mbuo naaic mv zeiz nyei sic yie mv oix guen taux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih nor, nyungc-nyungc sic daaih guen taux mbuo nyei, caux lingh wuonh nyei jauv naaic guen taux mbuo. Zoux mbuo zuqc mingh mbuox mienh hnangv mbuo jangx jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv, meih paaiv yie mbuo mingh zunh kuv fienx. Ziouv, meih paaiv yie mbuo benx siouv gaengh nyei mienh. Ziouv, meih paaiv yie mbuo benx meih nyei dang, benx meih nyei nzauv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei gong gengh hniev nyei. Mv baac Zaangc Diex haih bun qaqv, haih bun banh zeic, haih bun za'eix yie mbuo, haih bun daamv yie mbuo, haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Mv zeiz gorngv taux jangx taux meih cuotv seix nyei ziangh hoc mingh zoux hnangv, mv baac norm-norm ziangh hoc yie mbuo nyei maengc naaic benx kuv fienx, Zaangc Diex. Mienh haih doqc taux, mv zuqc longc nzuih gorngv taux, mv baac maaih ziangh hoc tov Ziouv bun yie mbuo maaih qangx haih longc nzuih gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Zaangc Diex, maiv maaih haaix nyungc jaaix jiex, jienv jiex, longx jiex nyei sic dongh yie mbuo haih bun yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo bun haih nziaauc doic, bun yie mbuo laangz zong doic, dongh ndongc kuv fienx, bun ninh mbuo zipv Yesu Giduc haih duqv yietc liuz nyei maengc nyei kuv fienx. Maiv maaih haaix nyungc jaaix jiex ndongc naaiv yie mbuo haih bun ninh mbuo. Weic norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv cuotv seix nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih dorh mv deix jaaix jiex nyei zingh nyeic haih mingh bun taux yie mbuo nyei muoz-doic, cien-ceqv, laangz zong doic. Zaangc Diex, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih daamv, weic yie mbuo zieqv duqv gorngv gengh douz ziec jienv hnangv deic nyuoqc nor, leih go Tin-Hungh naaic gengh nzauh haic nyei dorngx, bun yie mbuo mv dungx nzauh taux ninh mbuo hnyouv mun. Mv baac fih hnangv nyei, Ziouv aac, bun yie mbuo maaih cong-mengh haih gorngv waac daaih, haih horpc. Mv daan hnangv dorh yie mbuo nzuih gorngv, gorngv nyei waac zuqc faix fim, mv zeiz ziqc zuiz mienh, hnangv Yesu Giduc zoux nyungc zeiv nor, oix gorngv mbuox taux Saa^maa^lie Janx-muangz taux ninh nyei zuiz. Mv baac Yesu gorngv nyei waac longx nyei, mbuox ninh zieqv duqv gorngv, bun ninh zieqv duqv ninh qiemx zuqc Yesu Giduc. Bun yie mbuo hnangv nor faix fim nyei gorngv, mv baac fih hnangv nyei, bun yie mbuo yaac mbuox taux ninh mbuo taux zuiz nyei jaax-zinh fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx gapv zunv buoqc zaangc Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh qiemx zuqc ziex nyungc nyei. Ninh mbuo mv gorngv cuotv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Zaangc Diex, ninh mbuo qiemx zuqc nyei, bun ninh mbuo ganh haih tov. Zaangc Diex, meih gorngv haaix dauh tov, ninh mbuo ziouc duqv. Zaangc Diex, ninh mbuo mv duqv nyei weic zuqc ninh mbuo tov dorngc. Bun yie mbuo tov nyei haih doix-diuc Ziouv nyei waac. Weic naaiv bun yie mbuo duqv nyei, yie mbuo haih longc zoux Ziouv nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.